Simsiyah bir gecenin öfkesiydi sözlerin. Hayat kırmadan anlat isterim. Yarım kalan sigara boş şişeyle yan yana. Onlar arkadaş şimdi bana. Simsiyah bir gecenin öfkesiydi sözlerin. Hayat kırmadan anlat isterim. Yarım kalan sigara boş şişeyle yan yana. Onlar arkadaş şimdi bana. Yarım kaldık, bence sen yat artık. Çamur rengi köpekler, üstü karla kaplı. Kiralar pahalı diye ölmek istiyoruz. Çünkü şeytan bize cehennemden boş bir arsa sattı. Yarım kaldık, saçmalama artık. Ben gecenin gürültüsü, senden o reduction. 1 gram ayıp değildim onca çakala karşı. Kat yapınca beat'i sözüm punch olmuyor artık. Yarım kalsın, gözlerin kararsın. Sen de gitmek istiyorsan tilkiler utansın. Bak ne hale geldik, bilmeseydik keşke. Keşke çocuklar ölmese elinde keleşle. Yarım kaldık, sen de anla artık. Boş bir kalbe ne sığdırdık, midemde hep ağrı. Şişeler izmarit dolunca gün ağardı yaktık. Bir uçaktık düştük, bir gemiydik battık.